ia. Enw fi di Elin Griffith a dwi'n chwarae Iola. Owen, di enw fi a dwi'n chwarae Pijin. Da ni yma heddiw mewn parc Yndan? yn Rhymni yn ffilmio chydig bach o bits and bobs ar gyfer beth i treulio yn Gymraeg. Hysbyseb. Iola, di enw cymeriad fi. Mae'n lot o bethau. Mae'n hwyl a mae'n... Dwi'n gwybod mae'n curious iawn am bywyd a pethau. Mae'n really eisiau gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn dy ben di. Ia, mae'n really caru Pigeon, dwi'n meddwl. Fel, mae gen I galon mawr. Mae Pigeon yn gymeriad reit, dwi'n meddwl bod o'n ddiallus iawn. Mae'n eitha mentrus. Ti'n cweit yn gwybod be mae Pigeon yn mynd i neud nesaf. Mae'n mynd â pobl ar antur efo fod. Dwi'n debyg i ryw roedd achos mae'n licio chwarae efo geiriau drwy'r amser. Mae hwnna'n rhan mawr o'n efo'r iaith a chwarae efo rhannu geiriau fyny. A dwi'n licio gwneud pethau fel la. Mae o'n arweinydd. A do'n i ddim. Mae'n i jyst yn dilyn pwy fynnag oedd yn... Pa gêm dyn ni chwarae ddim o da. Dwi'n meddwl bod fi a Iolan actually really debyg. A da ni'n licio cael laff. A ddim cymryd bywyd yn rhy o ddifri. Dwi'n meddwl mae'n dod ar draws weithiau chydig bach yn benderfynol a dwi yn ofnadwy o benderfynol. Ti'n edrych ymlaen at y cyfnod ymarfer? Yndw. Be ti'n edrych ymlaen at o fwyaf? Da ni'n mynd i fod yn chwarae lot, dwi'n meddwl. Edrych ymlaen I ddarganfod just y teimladau yma rhwng Iola a Pigeon a sut ma' nhw da yn gweld y byd. Dwi'n really edrych ymlaen I just really mynd mewn I byd bach nhw, ia. Dwi'n meddwl bod mae'r drama'n mae'n darllen yn hyfryd ar bapur a wedyn gweld sut ni'n gallu cael go ar wneud honna ar y llwyfan a trio dod â pethau o'r nofel i'r llwyfan. Ie, a hynna hefyd, ie.